Eile toimus Jõhvi vallavolikogu järjekordne istung. Midagi ebatavalist. Kõik rahvasaadikud sätisid need mugavalt sisse ja volikogu esimees avas volikogu istung. Erinevalt päevakorra punktidele olid aga esmalt ette loetud kaks avaldust. Esimeses avalduses andsid Jõhvi volikogu sotsiaaldemokraatide esindajad Vadim Jerominko, Teet Tenok ja Sergei Andreev teada, et sotsiaaldemokraatide fraktsioon lõpetab oma tegevuse Jõhvi volikogus. Mis aga tähendab? See tähendab seda, et Jõhvi vallas on käes aeg, kus koalitsioon on oma jõud ammendanud ning kindlasti pole enam kaugel see hetk, kui Jõhvis vahetub võim. Seda näitas eilse istungil ka majanduse ja eelarvekomisjoni esimehe valimised, kus esitati hääletusele kaks kandidaati. Meelis Tint, kes hetkel on volikogus Allan Männi asendusliige, ja Eduard Rae. Kõigi ootuste ja loogika kohaselt võis arvata, et Tint on juba enne hääletamist komisjoni esimees, kuid nii seekord ja kõigile ootamatult see ei läinud. Majandus- ja eelarvekomisjoni esimeheks valiti häältega 11-9 hoopis Eduard Rae, kes on endine Jõhvi vallavalitsuse asevallavanem majandusküsimustes. See oli koalitsioonile esimene kell. Nüüd on küll tuuled muutumas. Teisena luges volikogu esimees ette umbusaldusavalduse volikogu aseesimehele Kaarel Pürg, mille esitasid rahvasaadikud fraktsioonist Jõhvi heaks. Mis ajendas neid sellist avaldust esitama, küsisime fraktsiooni Jõhvi heaks liikmelt Tauno Võhmar. Põhimõtteliselt ajendas see, et Kaarel Pürg oma isiku omaduste tõttu meie meelest ei sobi üldse sellesse ametisse. Ja kui nüüd vaadata tagasi paari aasta tagusesse aega, kus see ase esimehe koht kunstlikult tekitati, palgaline ase esimehe koht, siis juba tookord leidsime, et noh, sellisel kohal ei ole nagu funktsiooni. Ja et palka tuleks maksta tegelikult ikkagi töö või tulemuse eest, mitte selle eest, et noh, keegi istub mingisugus positsioonil, eks. Aga kuna häälte ülekaal oli tollal koalitsiooni kasuks ja noh, nemad leidsid, et see koht peab olema ja Kaarel sellel kohal siis noh, nii ta on olnud. Aga nüüd need möödunud periood, kõik see poolteist või kaks aastat on näidanud, et noh, tegelikult ju puudub Kaarli üldse pädevus, et noh, mis on siis selle rolli nagu väärtus olnud nende kahe aasta jooksul, et mida on siis selles rollis nagu Kaarel Pürg valla jaoks, valla heaks teinud, et tegelikult mitte midagi. Kui umbusaldus läheb läbi, jääb Kaarel Pürg volikogu hüvitisest ilma? No ta jääb sellest siis rollist ilma, eks ta see esimehe kohast jääb ilma, et ta saab jätkata volikogu liikmena edasi. Aga et see palgaline ase esimene koht, noh, mis tal täna on, et seda ta siis enam ei oma. Nüüd järgmise mõttena, et noh, kes siis saab ase esimeheks või kas see ase esimene koht jääb edasi palgaline, noh, ei ole täna sellist teadmist veel. Et kui isiklik seisukoht on, siis mina arvan, et võib ju olla keegi kanda seda nimetust aegajalt tuleb võib-olla volikogu esimest asendada. Aga siis maksta talle ikkagi selle eest, kui ta konkreetselt asendab, eks ole, mitte selle eest, et ta istub seal volikogu esimehe kõrval. Volikogu juhid peaksid olema nii-öelda erinevaid osapooli ühendavad, eks, head suhtlejad, mitte lõhestajad. Et noh, eriti viimasel ajal Kaarel Pürg on näitanud ennast täiesti sellise suurema lõhe ja kuristiku tekitajad, eks ole, erinevate volikogu liikmete vahel. Ehk et kus ta siis püüab või on püüdnud läbi meedia siis jätta muljet, et kuidas no, seal pool, kus tema on hea ja teisel pool on nagu vaenlased ja halvad kõik. Et, no, et see on tegelikult võibolla see kõige olulisem no, ütleme, põhjus üldse, et miks uuesti proovida teda siis juhtivalt positsioonilt nagu eemal hoida. Ehk et ta ei jätkaks seda lõhestamist, eks ole kogukondade vahel. Võttes kokku Tauno Võhmari sõnad, teeb Kaarel Pürg oma tegudega rohkem halba kui head ja seda maksumaksja arvelt. Miks peab maksumaksja kogu selle tsirkuse kinni maksma? Kaarel Pürg ei sobi sellele ametikohale, ta ei ole pädev, kuna tal puuduvad vastavad isiku omadused. Ta ei ole liider, vaid on lõhestaja.